Jona bung 3. Jona sawlnawnna leh mite kisikna. Huan Toupa thu Jona kiangah a hong tung nawn leuleu a, Thou inla, Ninevi khua, khopi thupi takah hoh inla, thu gen ding ka hon chih pen va tangkoupih in, chi in. Huchiin Jona a thou a, Toupa thu bangin Ninevi ah a hoh ta hi. Ninevi bel khopi thupi petmah, ni thum pai a ching hi. Jona ni khat pai zoh chiang khopi sungah a va pai phot a, ni 40 in Ninevi hihman ahi ding hi, chi in a kikou hi. Ninevi miten Pathian a gingta ua, an ngawl a puang ua, a lak ua a lianpen akipan a neupen tanin saiip puan a silh uhi. Huai thu Ninevi kumpipa bil a hong tung ta a, a laltutphah akipan a thou a, a kumpi puan a suah a, saiip puan silhin vut ah a tu ta hi. Kumpipa leh a miliante thupiakin kumpipan Ninevi khosungah thu a puang a, a pulak ta hi. Mihing hiam, ganta hiam, ganhon hiam, belam hon hiamte in bangmah chiam kei uhen, bangmah ne in tui leng dawn kei uhen, mihing leh ganhingten saiip puan silh uhenla, nakpitakin Pathian sam uhen. Ahi, michihin amau lampi hoihlou leh a khut ua hiamgamna leh ngatsan uhen, i manlouhna dingin Pathian lunghei in i lungsim kilehhei in, a hehna mahmah akipan a kilehhei kei ding chih kuan ahia theithei, a chi hi. Huchiin Pathian in a thilhihte uh enin a lampi hoihlou uh a leh ngatsan uh chih a mu a, a kiang ua a chihsa hih a tup thil hoihlou Pathian in a leh ngatsan a, a hih ta kei hi.